New Hope Ministry International latsiam nkinglou bammei guayna ta thuanc riu e. Johan 10 tuang 11 khou kumna hy e: Ai hei gaymei lauziu gaenghmeipu e. Gaymei lauziu gaenghmeipu rui lauziu nunc khang theiclou e. Khrista rui aniu khang kapanty tii pat the. Hei tei kumcna aniu ni aniu chana puna guay khang aniu panty tii pat nipui thau e twna Johan rui samei hei taanv swna taanc pat kazi rapmei lat re. Aniu panty theiclou rapmei ta sa mak ge. Tiki Jisu panty rui lialoumei kat patmei ramzian tei baihmei nunc khang swlou pwkhou aniu panty tii patmei kiu e. Lat bam khang, aniu khang daklou mak lana, meic kai khang aniu khou naimei tei nzan patmei, hamhmei thei swmloumei le duangda kage naimei nunc khou aniu ganv rey patna nduangloumei kumhmei hei meic ganv khat khang aniu panty tii patmei kiu e. Asei aniu thow khang tii patlou ni cho? Mi latsiam rui kat patmei ramzian nai thay khang meic guayna ta kachuklou diu o. Thuanc ku the.